El subidón de estar aquí todos unidos se pierde un poco cuando piensas en el motivo. Todos distintos con su rollo y con su estilo, pero es hip hop y hay que dejarlo bien clarito. ¿Te has parado alguna vez a hablar contigo mismo? La vida puede ser de otro color si se habla de racismo. No vengo a dar un discurso de derechos humanos, ni vengo a contaros una de romanos, pero os diré frente a la estupidez que existe. No me pregunto dónde empieza y dónde acaba el chiste. Buen desplante, alrededor ambulante, soy currante, con familia y un futuro por delante. Cada uno es único en su especie, no hay motivo ni razón para que se desprecie. Es el temor a la igualdad y ignorar lo diferente, pues no separa su regla social permanente. Máximo odio por la mínima razón, no hay color, no hay comparación. Tan solo otro episodio donde el más intolerancia y fascismo no se cura leyendo y el racismo viajando tampoco. Por muchas canciones que hagamos, por mucho que nos manifestemos, por muchas víctimas que sufran o caigan a lo largo del terreno, no nos concienciamos, así nos va. Y en el artículo número 1 escrito está: nacemos libres, iguales en derecho y dignidad. A ver, ¿por qué es tan difícil llevarlo a cabo fuera del papel? Alto, bajo, feo, guapo, negro, blanco, ¿qué más da? Dentro de 100 años todo calvo bajo tierra va. ¿No has probado nunca conocer a un extranjero? Fíjate, los niños, ellos saben de qué va este juego. Y es que la raza humana es un crisol, y el que no puede haber belleza en esto no merece ver el sol. Paso el relevo al compañero, para este mundo nuevo es el triunfo del amor contra el miedo. Cuando la bestia racista siente rabia y muerte, cuando la fobia se contagia y hierve acusándote de no ser igual, cuando en un mundo global el buscar comida en otra tierra te convierte en ilegal, cuando la ley de extranjería te atrapa sin motivo y la hipocresía tapa sus ojos y sus oídos, racismo y marginación, cuando solo ven la piel y se olvidan de mirar al corazón. Te pide que salves el mundo de su dolor, todos perdimos la fe en un futuro mejor. Esta vida es tan cruel y tan canalla que lo entiendo. A veces ser honrado es como mear contra el viento, pero no mires el color de mi piel si realmente lo que quieres saber es el color de mis billetes. Terremotos, huracanes, guerras, hambre, el racismo está en los bolsillos del hombre. Respira del todo esta brisa, ponte la piel del otro a ver cuánto dura tu sonrisa. Mostrar respeto al desigual, postes de ideología o cultura, para que afecto y civilidad rodee la estructura. Porque con tolerancia muestra de fetiche en cerebro y corazón. Hoy comparto mi voz y mi amor contra el sin razón y la falta de inteligencia y la comunicación. Tú no eres racista, tío, eres imbécil. Por culpa de unos padres ignorantes eres dócil. Hace ya muchos años que no existen los países. La frontera está en la piel de cada uno. Todos nuestros nietos serán grises. ¿Cómo quieres que te recuerde? Como aquel que decía que odiaba a negros pero se escondía por si muerde. Cobarde sin actitud. Si algún día te enfrentas a tus demonios verás que son blancos como tú. ¿Por qué coño le miras con esa cara? Si luego tú eres el primero en comprarle DVDs pirata. A poco por la amistad de las razas. Difícil en este puto mundo, intolerante de ratas. Ningún ser humano puede ser ilegal. Lo ilegal es que un ser humano no tenga dignidad. Yo apoyo al negro, al chino, al árabe, incluso al marciano. Por mi parte, bienvenida a mi tierra, hermano. Superando la treintena de edad, no escribí la de los niños, estaba por el papá, que lanza insultos un domingo en el bar, cuando el negro al que idolatra no consigue marcar. El partido está perdido al entrar, el efecto secundario es que tu hijo sea un problema social, el futuro es que tu hija exija dinero para cine, se vaya con el hijo del que te vendía clean. Realidad difusa haciendo menesteres. ¿Vistes quién soy yo? Dime tú quién eres. Cobrando en papeles, denegando los placeres de hombres y mujeres. Héroes de tal desafío de luchar por su amor propio, para que sus hijos no crezcan vacíos. Nueva generación con principios, dando una buena educación sin prejuicios. Cuando el dolor cubre el pecho, un corazón aguanta lo que le echen, pero dependiendo de los hechos, lucho por algo mejor, por derechos, y las palabras se las lleva el viento. Estás, no, entre océanos hay una razón y una causa que arrastra lágrimas hace siglos. Yo solo me fijo en la persona, autojúgate antes de jugar a cualquier otro. No es el tono de la piel lo que interesa, es el tono por el que se expresa. Racista se queja, el extranjero les quita horas en la empresa, más horas les quita la consola y es japonesa. Pon atención, luchar por la libertad es algo más que odiar al opresor. Pido comprensión, pues el pan se parte con las manos, pero se reparte con el corazón. Por un lado me apena que sea necesario esto, por otro me alegra oír a mis compañeros. No se me ocurre un mensaje más tonto, ni más lógico, ni más obvio, ni más serio. El problema viene cuando no ven el problema, y el problema se queda cuando lo niegan. Supongo que no hacía falta ni decirlo, les queda claro, ¿no? Contra el racismo.